Halo Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Bro. Deloken Mas Bro, aduh iki nyapa meneh Mas Bro, beciku roro kok wis njekakar, geblak kaya ngene iki terus piye kena opo Mas Bro? Ya namanya nasib Mas Bro. Ini akan kita rawat semaksimal mungkin ya Mas Bro, biar bisa sehat lagi dan bisa gacor lagi Mas Bro. Nah ini Mas Bro, ternyata masih bisa diselamatkan Mas Bro. Plecinya sudah mau nangkring dan sudah mau makan lagi Mas Bro. Ini kita rawat dengan sepenuh hati supaya bisa gacor lagi ya Mas Bro.